Ena vola saka nei Pita, ena kena imatai ni nona ivola, ena kena wase saka e 2, ena tikina e 21. Ka na tikina oqo: Ni dou sa kacivi me vaka kina, ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou, a sa laiva vei kemudou na ivakarau mo dou muria na we ni yavana. Ni sa bula vinaka tale mai na luve ni Kalou, ko ni sa sema rawa tiko mai ka tiko rawa saka tale ena dua tale na yakavi talei, dua tale na yakavi e veivakarautaki tale tiko kina kei na noda bula na Kalou ena vuku ni nona vosa. Au gusu tale tiko kina ni Kalou, gusu tale tiko ni First Light Gospel Ministry, meu vakabula tale tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua, ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi ena yakavi nikua, au sa sureti keda de rawa saka ga ni lolou ga na uluda, da qarava na Kalou ena dua saka na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo nu rokovi, na Kalou e kilikili tale ga mo nu dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou ka sega tale e dua. Ka nu sa vakadinadinataki kemuni saka oti ena cakacaka ni veibuli, ena cakacaka ni veivakabulai ena delana mai Kalivari, ena cakacaka ni neimami sotavi maroroi voli tu na neimami bula kei na neimami matavuvale ena veigauna sa oti, ena siga edaidai me yacova tale tiko mai na bogi nikua. Neimami Kalou, o kemuni tale ga nu solia saka tiko vei keimami na inuinui ni dua na siga ko ni na talevi keimami lesu tale mai, mo nu mai kauti keimami vakamatavuvale, me keimami laki bula ka tiko saka vata kei kemuni ena dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa kei na vutugu. Neimami Kalou, ena yakavi tale edaidai keimami lako tale mai vei kemuni, ka vakatusai keimami saka tiko ni keimami tamata bale ka keimami tamata ivalavala ca. Dau vuqa na gauna, levu na ka keimami dau vakananuma, cavuta ka dau vakayacora, nu sega saka ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami sa gusudra tale tiko ga na neimami dui matavuvale ena kere vakatutusa, kere veivosoti vei kemuni, me keimami vakasavasavataki tale ga ena nomuni dra. Na nomuni vosa sa tu ena yakavi nikua, vakarau tale me keimami na veiwasei kina. Keimami sa kerea na Yalo Tabu, na qasenivuli duadua ga ni nomuni vosa. Koya duadua ga e tiko vua na laiseni ni kena vakatavulici na nomuni vosa. Ni yalovinaka na Kalou, ni vakavulici keimami ena yakavi tale edaidai. Me kakua ni dua na ka e cavuti ena yakavi tale edaidai me lako mai ena vakasama vakatamata, me lako duadua ga mai, mai vei kemuni kei na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Na noda iulutaga ena yakavi tale edaidai e ka toka vaqo na kena rorogo. Remember the past, present and future of the Sabbath. E dodonu meda tara na lesoni oqo ena mataka, ia e a mai yaco e dua na vakacalaka ena vuku ni network, e na vuna koya e sega kina ni a tauri na noda lesoni ena mataka nikua. Kau kerea sa tiko kina na nomuni veivosoti, a na vuna eda sa mai taura kina ena yakavi nikua. Meu kaya tale na noda ulutaga, remember the past, present and future of the Sabbath. Mo nanuma na siga ni vakacecegu ena gauna sa oti, edaidai, kei na gauna mai muri, se na gauna tawamudu. Au sa sureti keda de rawa ni ko ni lako saka mada mai vata kei au ena iVola Tabu, ena ivola i Aisea, ena kena wase 66, na tikina e 23. E kaya na tikina oqo, and it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another. Kaya na tikina oqo, Ni na yaco mai na gauna, mai na Siga Tabu e dua me yacova na Siga Tabu kadua, mai na vula e dua ka yacova na vula kadua. Ka sauma na tikina oqo, all flesh shall come to worship before me, says the Lord. Au vinakata na veiwekani lomani mo underline-taka all flesh. Kena ibalebale na tamata taucoko. Ni o suka ga vakalailai ena tikina e 22, ko na raica na vanua e vosa tiko kina, se na gauna e vosa tiko kina na tikina e 23. Sa tu na lomalagi vou kei na vuravura vou. Ka kena ibalebale na tikina oqo e vosa tiko me baleta na Jerusalemi vou kei na vuravura vou. Ka kaya vei keda na iVola Tabu, ni na lako mai na tamata mai na vula e dua ki na vula kadua, era na lako mai na tamata me ra mai qarava na Kalou. Mai na Sabbath e dua ki na Sabbath kadua, era na lako mai na tamata kece ga me ra mai qarava na Kalou. Ia na veiwekani lomani, ena yakavi tale edaidai, eda na tara na lesoni oqo ena kena tovolei me rawa ni tagavi na veitabagauna eso, na gauna sa oti, na gauna edai, kei na gauna tawamudu, ena vuku ni siga ni vakacecegu se na vuku ni Sabbath day. Sa vakadinadinataka tiko vei keda o Aisea na parofita, ena Jerusalemi vou, ena vuravura vou, na Sabbath day, era na lako mai na tamata kece ga me ra mai qarava na Kalou. Kau a vakaraitaka toka ena neimami veiwasei ena conference call ena mataka, e sega ni cavuti ke na Sunday se na imatai ni siga ni wiki. E cavuti ke na Sabbath, from one Sabbath to another. All flesh shall come before me and worship me. Ia na veiwekani lomani, daru tara mada na imatai ni vakasama me baleta na past. Remember the past of the Sabbath. Ni o lako vata mada mai vata kei au, kerei iko de rawa ni lako mai na ivola ni Vakatekivu ena kena wase e 2 ena tikina e 3. Ka na tikina ni Vola Tabu oqo, a sa vakalougatataka na ikavitu ni siga na Kalou, ka vakatabuya ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. O vinakata mo tomika ka vakatabuya. Na noda vakatabuya na siga ni vakacecegu, eda vakatabuya baleta ni vakatabuya na Kalou. E veivakatabui ke na Kalou. Na Kalou e vakatabuya, na Kalou e vakarota me tabu na ikavitu. E sega ni veivakatabui ke, e vakadeitaka tiko vei keda na tikina oqo, ni Kalou e vakatabuya. E tautauvata ga nikua e tabu tiko na veitosoyaki, na lockdown, na tabana ni bula, na matanitu, kei ira na daubuli lawa, era vakatabuya tiko na veitosoyaki. E vaka tale ga kina na ikavitu ni siga, e vakatabuya na Kalou me kakua ni vakayacori kina e dua na cakacaka. Na veiwekani lomani, na Kalou vakataki koya e vakacegu ena kena ikavitu ni siga. Nanuma na veiwekani lomani, ena wase e 1 na tikina e 26, e kaya kina vaqo na iVola Tabu, "Let us create man in our own image and our own likeness." E kaya na iVola Tabu, tou ia, tou bulia e dua na tamata me itovo vata kei kedatou. Kena ibalebale na ka e via kaya tiko ike na iVola Tabu, na nona itovo na Kalou e gadrevi meda vakaitovotaki kina na tamata. E rua na ideal ni nona veibuli na Kalou mai na ivakatekivu. Dua, e bulia na tamata me uci koya, e a meda bula ka tawamudu. Vata kei na kena ikarua, e buli keda meda itovo vata kei na Kalou. Ia na raica ni wase e 2, sa mai vakaraitaki toka kina e dua na nona itovo na Kalou. Sa i koya me vakacegu ena kena ikavitu ni siga, se na Sabbath day. Qo na itovo e vinakata na Kalou meda vakaitovotaki keda kina. Da raica na veiwekani lomani, ni o lako mai na imatai ni Pita na kena wase e 2 na tikina e 21. E vakaraitaka tiko vei keda na iVola Tabu meda muria na nona ivalavala, na nona itovo na Kalou. Ka ko koya sa laiva koto vei kemudou e dua na ivakarau, e dua na itovo mo dou muria na mawe ni yavaqu. Kena ibalebale na veiwekani lomani, e tautauvata na tikina oya vata kei na tikina ena imatai ni, ena vola ni Vakatekivu, wase e 1, ena tikina e 26. Eda buli meda itovo vata kei na Kalou. Ia i ke sa mai kaya tale tiko vei keda na vosa ni Kalou ena iVola Tabu Vou, meda sa laiva koto na Kalou ki vei keda na ivakarau meda muria na we ni yavana. Eda na tovolea na veiwekani lomani meda vakadeitaka mai na iVola Tabu na Sabbath day se na ikavitu ni siga. Eratou vakatabuya o ratou na lewe tolu vakalou. Baleta na raica, tou ia, tou bulia e dua na tamata me itovo vata kei kedatou ka me uci kedatou. Kena ibalebale, na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, vata kei na Kalou na Yalo Tabu. Na nodratou itovo ko e vinakati meda vakaitovotaki keda kina. Kena ibalebale, e dua na tamata e kaya ni vakabauti Jisu, ena gadrevi se na dodonu me tautauvata na nona itovo kei na itovo nei Jisu. Kevaka e dua e kaya ni sa vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou, ena dodonu me na vakaitovotaki koya ena itovo ni Yalo Tabu. Baleta ni kaya vei keda na tikina oqo, tou ia, tou bulia e dua na tamata me itovo vata kei kedatou. Kena ibalebale, kedatou na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu. Ia e ke na veiwekani lomani ena ivola ni Saka. Ka na tikina e 1, a sa buli oti na lomalagi kei vuravura kei na lewena kece ga. Ia na kena ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka sa kitaka ko koya, a sa vakacegu ko koya ena kena ikavitu ni siga. Qo na nona itovo na Kalou, na nodratou itovo na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Da raica na veiwekani lomani, au vinakata meu kauti keda ki na gauna ni Vola Tabu Vou, me rawa wale ga ni vakadinadinataka vei keda na nona lako mai ko Jisu, na Siga Tabu cava ko e vakatabui ko Jisu ena nona lako mai ka mai lia tamata, ka mai bula voli vakatamata. Nanuma, na nona mai bula voli vakatamata, e rua na ka e mai restore-taka o koya vei keda. Na rua na ka koya eda vakayalia ena vuku ni noda ivalavala ca, ia mai na ivakatekivu. Na cava na rua na ka oqo? Na bula tawamudu kei na itovo ni bula tawamudu. Ena vuna e lako mai kina ko Jisu me mai restore-taka na bula tawamudu, ia na nona role as the Saviour of the world. Vata kei na nona itovo, ko na nona role se nona functional identity as the exemplar of the world. E rua na cavuti vakacakacaka kei Jisu. Na rua na cavuti vakacakacaka kei Jisu oqo, o koya me qarava kina na kena vakasukai lesu tale vei keda na kawatamata. Dua, na bula tawamudu. Ia na vuna e vakatokai kina ko Jisu, he is the Saviour of the world. Vata kei na kena ikarua, na itovo ni bula tawamudu. Ka kena icavuti kina ko Jisu, se functional identity nei Jisu, he is the exemplar of the world. Sa mai cavuta kina ko Jisu, sa mai displaytaka ko Jisu. Sa i koya na itovo dina ni bula tawamudu, na itovo ni bula tawamudu. Na veiwekani lomani, da lako mada mai, au sureti keda de rawa ni ko ni lako mada mai vata kei au ena iVola Tabu, ena vola i Luke, ena kena wase e 4, ena tikina saka e 16. Me rawa wale ga ni daru vakadinadinataka. E sega ni lako mai ko Jisu me mai vakatabui tale e dua tale na siga. Me duidui kei na nodratou vakatabuya na ikavitu ni siga se na Sabbath day mai na ivakatekivu. Lako mada mai vata kei au ena tikina ni Vola Tabu oqo. Luke, ena kena wase e 4, ena tikina e 16. Rogoca meu wilika. Kaya na tikina oqo. So he came to Nazareth. A sa lako mai ko Jisu ki Nasareci, where he had been brought up. Na vanua ga koya a susugi mai kina. And as his custom was, ia me vaka na nona itovo, ia me vaka na nona ivalavala, ia me vaka na nona ivakarau, he went into the synagogue on the Sabbath day. Raica na veiwekani lomani, o Jisu, he is the exemplar of the world. O koya na noda ivakarau, na nona mai bula voli vakatamata i vuravura, e mai dusimaka vei keda na itovo, na ivakarau, na ivalavala ni bula tawamudu se na matanitu vakalomalagi. E a o Jisu na veiwekani lomani. Daru toso mada mai na veiwekani lomani ki na gauna ni Yalo Tabu. Vakacava na Yalo Tabu? Vakacava o ira era sinai na Yalo Tabu? Vakacava o iratou na iapositolo? E duidui na Siga Tabu e vakasigatabu kina ko Jisu kei na Siga Tabu e vakasigatabu kina o ratou na iapositolo. Lako mada mai vata kei au ena ivola ni Cakacaka na kena wase saka e 17. Rogoca na cava e kaya vei keda na iVola Tabu, na cava e kaya vei keda na vosa ni Kalou. Kaya na tikina e 2, wase e 17, ena ivola ni nodratou cakacaka na iapositolo, se levu na dau ni Vola Tabu era dau tukuna na ivola ni cakacaka ni Yalo Tabu. Baleta na nodratou sinai ena Yalo Tabu, qo na itovo, na ivakarau e laurai ena nodratou bula. Cakacaka na kena wase e 7 ena tikina e 2. Then Paul, as his custom was, went into them, and for three Sabbaths reasoned with them from the scripture. E kaya vei keda na iVola Tabu, ia me vaka na nona itovo ko Paula. Sa wase e 17 oqo, ena wase e 9 na veiwekani lomani, na wase e 10, na veivanua kece eda lako tiko mai kina na veiwekani lomani, ena nodratou ivola ni Cakacaka na iapositolo, qo na gauna sa sovaraki oti kina na Yalo Tabu ena siga ni Penitiko, mai sovaraki tale ga na wase e 10, vei keda na kai matanitu tani, na veiwekani lomani, sa gauna tiko mai ni Yalo Tabu. O Paula e sa sinai ena Yalo Tabu. E qai kaya na tikina oqo, e nona ivalavala ka nona ivakarau na veiwekani lomani, me dau laki lotu ena siga ni vakacecegu. I ke e tolu na siga ni vakacecegu e tuberi ira kina ka vakavulici ira kina mai na vosa ni Kalou. E vakacava na vo ni siga ni vakacecegu? E dau laki wale ga ni tolu na siga ni vakacecegu e lako kina ko Paula ki valenilotu. Kaya na tikina e 4, wase e 18, ena ivola ni nodratou Cakacaka na Apositolo, ena tikina e 4. And he reasoned in the synagogue every Sabbath. Sa dua na itukutuku vinaka oya. Ena veisiga tabu taucoko. Na veiwekani lomani, sa via dusia ka vakadinadinataka tiko vei keda na iVola Tabu, e vei iratou na le tolu vakalou, na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, vata kei na Kalou na Yalo Tabu, e dua bulu ga na siga ni vakacecegu eratou vakasigatabu kina, e ya na Sabbath day. E vakasigatabu kina na Kalou the Father ena ivola ni Vakatekivu Wase 2 na tikina e 1 me yacova na tikina e 3. Ia na veiwekani lomani, o Jisu ena wase 4 na tikina e 16. O ira na tamata sinai ena Yalo Tabu, ena ivola ni Cakacaka na kena wase 17, ena tikina e 2 kei na tikina tale ga oqo, wase 18, ena tikina e 4, e sega wale ga ni dua, rua, tolu na siga ni vakacecegu e lako kina ki valenilotu ko Paula. Ena veisiga ni vakacecegu kece ga. Na veiwekani lomani, na past ni siga ni vakacecegu koya eda vakananumi kina meda kakua ni guilecava, sa i koya na ivakananumi, na ivakatakilakila ni nona cakacaka se nona veibuli na Kalou ki vei keda. Ia na future, na veiwekani lomani, se na bula tawamudu, e dua na requirement kevaka o gadreva, na veiwekani lomani, mo marautaka na bula tawamudu. Sa noda oti tu na bula tawamudu. Keda taucoko, lotu cava, o vakabauta cava, na matatamata cava, sa noda kece oti tu na bula tawamudu ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ia na kena marautaki, na veiwekani lomani, e conditional. Au nuitaka ni ko ni na tomika vakavinaka oya. Na nona mai cakava ko Jisu na cakacaka ni nona mai restore-taka lesu tale vei keda na kawa tamata, sa i koya na bula tawamudu. Vata kei na kena ikarua, na itovo ni bula tawamudu. Nanuma na rua na icavuti kei Jisu oqo, he is the Savior of the world, and he also the exemplar of the world. O Jisu, na veiwekani lomani, o koya sa restore-taka kece vei keda na kawa tamata. Sa i koya na tawa ni e challenge-taki kina na noda galala ni digidigi, na noda freedom of choices. Eda sega ni, na noda galala ni digidigi, e sega ni da digidigi meda na bula. Ena yakavi tale edaidai ki na vola ni Maciu na kena wase saka e 5. Vakacava kevaka e dua sa kila na dina me baleta na Sabbath day, qai sega ni talairawarawa kina? Ena marautaka beka ko koya na bula tawamudu? Taro vinaka. Ena tikina saka e 19. Ka na tikina e 19, whoever therefore breaks one of the least of these commandments. E rua na commandment e volai ena iVola Tabu, e dua commandment ya na loloma. Vata kei na kena ikarua na commandments, sa i koya na expression ni matai de kau rawa ki na noqu ivunau. Joni 14:15. Kevaka dou sa lomani au, dou na talairawarawa ki na noqu ivunau. Qo na ka e via kaya tiko. Kevaka dou lomani au dina, ena express taki, ena manifest na nomudou lomani au ena nomudou muria na noqu ivunau, commandments. Sega ni commandment, commandments. I ke e kaya tiko na tikina oqo me baleta na ivunau e 10. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so, ka vakatavuvulitaka, shall be called least in the kingdom of heaven. Kevaka e dua na tamata, na veiwekani lomani, e kauta laivi, e vakalailaitaka e dua vei ira na ivunau e 10, me vaka sa yaco tiko ena gauna edaidai na ikava ni vunau, sa mai vakalailaitaki se sa mai kau tani. Ka vei keda na tikina oqo, ia ena vakalailaitaki se na lailai kina na nona marautaka, sa i koya na kingdom of heaven. Nanuma, au via vakamatatataka tiko oqo, na kingdom of heaven se bula tawamudu sa noda oti tu ena vuku i Jisu Karisito. Ia na noda curu kina kei na noda marautaka e conditional. Ka kena condition oqo, na veiwekani lomani, sai koya na will of God. Na cava na loma ni Kalou? Ka veinanuma ena vola i Maciu, ni ko toso wale ga vakalailai ki liu, wase e 7, ena tikina e 21, e kaya na iVola Tabu, tukuna ko Jisu vakataki koya. Ka vaqo ko koya, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga. Ni rogoca na veiwekani lomani, ke sa kaya ko Jisu ni da na sega ni curu taucoko na lotu vaKarisito. O keda taucoko era cavuta Turaga, Turaga, se Jisu Karisito. Sa kaya tu ko koya ena sega. Kena ibalebale ni sa kaya ko Jisu sega, e sega oya. Qai kaya vaqo ko koya, o koya ga e cakava na loma i Tamaqu. Na cava na loma i Tamada? Na loma i Tamana. Lako mada mai vata kei au ena nomuni iVola Tabu, ena vola ni Same, na kena wase e 40, ena tikina saka e 8. Rogoca na cava e kaya vei keda na iVola, kena wase, na loma ni Kalou. Rogoca na veiwekani lomani, raica na Kalou e lomani keda. E sega ni vinakata na Kalou me dua vei keda me na vota lutu ena siga e lesu mai kina ko Jisu. E sega ni vinakata na Kalou oya. Nanuma, e kaya vei keda na vola nei Pita oya, ni sega ni vinakata na Kalou me rusa e dua na tamata. E vosoti keda ga vakadede me da yacova na veivutuni. Veivutuni oqo, na nomu raica e dua na cala ka ko veisau ki na ka e dodonu. Na ka dodonu kei na ka cala, e kaya na iVola Tabu ni cala e cala. Ke sa kaya na iVola Tabu qo e du, ia me donu. Veitalia ke mani sa ra tukuna e jini e talatala, se tukuna ko qase levu ni qo e donu, ka kaya na iVola Tabu qori e cala. Na veiwekani lomani, me rokovi ga na iVola Tabu, me rokovi ga na vosa ni Kalou. Ka qo na vuna na veiwekani lomani, e ka talei kina na noda veiwaseitaka vakadodonu. E dau ulutaga dredre, ia sa dau vosota na lomaqu me dau wasea, me rawa ni vukei kina na noda bula. Na muria na ivunau e 10 e will ni Kalou. Ka o koya tale Isa na tikina saka e 8, 40, ena vola ni Same, ena tikina e 8, me rawa ni sauma mada vei keda na cava na loma ni Kalou. Kaya na tikina oqo, au sa reki meu kitaka na ka ko ni sa vinakata. Ena so tale na ivakavakadewa, au sa reki meu kitaka na lomamuni na Kalou. Your will, my God. E ka sauma na tikina oqo, io, na nomuni vunau sa tu ena vu ni yaloqu. Na vunau ni Kalou, o koya sa vola na Kalou ka tugana na Kalou ena lomada. O koya oqo na loma ni Kalou. Ka kaya tiko i ke na daunisame, au marautaka meu vakayacora na lomamuni na Kalou. Ia, se io, ka tiko na tikina oqo, na nomuni vunau ena lomaqu. Nanuma sa oti na gauna ni veiyalayalati makawa, na gauna ni vunau, na gauna ni Vola Tabu makawa, se koya na ivunau e 10 e a tiko ena loma ni kato ni veiyalayalati. Ia oqo sa tiko ena lomada tabu saka yani na tamata, se koya na veiyalayalati vou. Ka kaya kina o Jeremaia, wase 31, ka vaqo ko koya, ia kau na vakayacora e dua na veiyalayalati vou. Ia na noqu veiyalayalati vou oqo, kau na tugana na noqu ivunau ki na lomadra ka vola ki na yalodra. Na nona ivunau na Kalou sa tugani ena lomada. Ia na will ni Kalou, ia na loma ni Kalou, na veiwekani lomani. Ka kaya tiko o Jisu, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi. Na matanitu vakalomalagi, meu vakamatatataka na tikina oqo ni bera ni da na mai tini. Na matanitu vakalomalagi sa noda oti tu ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sega ni dua e vota lutu kina. O lotu cava, se o matatamata cava, sa noda oti tu, e noda na matanitu vakalomalagi. Ia vosa tiko qo o Jisu ena vuku ni condition ni curu. Ka kaya kina o koya ena tikina oqo, wase e 7, ena tikina e 21, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya vei au, Turaga, Turaga, o koya ga e cakava na loma i Tamaqu. Na cava na loma i Tamaqu? Sa i koya na noda muria na ivunau e 10. Ena center ni vunau e 10 e davo koto kina sa i koya na ivunau ni veivakananumi oqo. Remember to keep the Sabbath holy. E kila vakavinaka tu na Kalou ni na yaco e dua na gauna eda sa mai guilecava na ikavitu ni siga se na siga ni vakacecegu. A cava sa yaco tu ena gauna edaidai? Sa kau laivi na ikavitu ni siga, ka sa mai vakasosomitaki ena imatai ni siga ni wiki, e dua na siga sega sara ga ni tukuni ena iVola Tabu se kaya na Kalou meda vakatabuya. Na veiwekani lomani, ena yakavi talei edaidai, na loloma ni Kalou ki vei keda, e sa lomani keda tiko na Kalou, ka vinakata meda vulica na lesoni oqo, ni oqo e tiki ka condition ni noda curu se noda marautaka na matanitu tawamudu, o koya sa noda oti tu ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Me vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku eda vuli saka tiko kina ena yakavi nikua. Dua wale ga na noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Nomuni loloma ko ni mai vosa tale kina vei keimami. Ni mai vakadodonutaki keimami. Baleta e kaya na nomuni vosa, kaya na nomuni tamata o Paula ena nona volavola vei Timoci, ni sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga. Sa yaga me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki. Na nomuni vosa me vakadodonutaki keimami. Na nomuni vosa me veisautaki keimami. Ke veisau na keimami, neimami sulu, veisau na siga keimami qaravi kemuni kina, sa qai yaga, baleta e kaya na iVola Tabu, sa yaga na nomuni vosa me kauta mai na veisau, me ia kina na veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu sara Turaga na delana mai Kalivari. Vinaka na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena dua tale na yakavi tale edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Au gadreva saka meu vakasuka tale na vakavinavinaka levu vei kemuni na luve ni Kalou ko ni vakarorogo tiko mai ena yakavi tale edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vakatara na Kalou me vosa tale vei kemuni. Vakauasivi ena dua na ulutaga koya e tu e levu na kena ivakavakadewa. Au na qai tomika tale tiko ena mataka ni mataka eso na ivakavakadewa e sega ni vakaivolatabu me baleta na kena mai vakatabui tiko na imatai ni siga ni wiki. Au na tara ni mataka na siga na kena lesoni oya. Au nuitaka ni ko ni na vakarorogo tale tiko mai ena 4 na kaloko na mataka lailai ni mataka. Ena so na nanuma ni tamata, so na ulubale ni tamata. So era kaya ni cakacaka ko Jisu ena siga ni vakacecegu. So era kaya e vakananumi ni nona tu cake tale ko Jisu na siga Sade, na siga tabu, na siga Sade. Ia au sureti iko ena mataka ni mataka me rawa ni ko na tiko kina mo mai rogoca na cava e kaya o ira kei na cava e kaya vei keda na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai na taudaku kei Viti, kei kemuni na vakarorogo tiko ena noda vanua lomani qo Viti, kei kemuni tale ga na sema online tale tiko ga mai na talevoni. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakatara tiko na Kalou me vosa tiko vei kemuni. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko.